Armsad sõbrad, mul on suur au ja rõõm olla teiega täna siin koos ja minna edasi meie ühisel teel, meie eluteel ja lastega koos kasvamise teel, inimeseks kasvamise teel. Vaiki, siis tuleb ka armastus. Säärane Eesti kirjandusklassiku Anton Hansen Tammsaare parafraas ületas esimesena oma mõtte läve, kui Püha Johannese kooli direktor Liivika Simmul küsis, kas ma võiksin tänasel konverentsil rääkida vaikuse ja armastuse seostest. Suure sisemise rõõmuga ma vastasin jah, sest raske on leida kahte kõnekamat teemat mu enda elus. Seda, et olen õppinud armastama, pean inimeseks kasvamise protsessis kõige olulisemaks. Ning vaikusel, nii välisel kui ka sisemisel, nii väikese kui ka suure algustähega, on selles oma kaalukas roll. Püha Benediktus on öelnud, et headest asjadest on parem vaikida kui rääkida. Ja seetõttu ma pigem selle ettekande asemel täna vaikiksin. Võiksime vaikida üheskoos. Ja kindlasti suureneks meie omavaheline osadus ja armastus. Kuid ma arvan, et võib-olla teie ootused siiski hetkel ei ole päris sellised. Samas ma tahaksin mõned minutid pisut hiljem ettekande ajal teiega seda siiski proovida, kui te nõus olete. Aga tulles tagasi Anton Hansen Tammsaare juurde, kes ütles, et tee tööd ja näe vaeva, siis tuleb ka armastus. Me ometi teame, et Vargamäe talus 100 aastat tagasi tehti tööd rohkesti, kuid armastust. Seda ei tulnudki. Kuidas on aga lood kaasaegse kooliga, kus tehakse samuti palju tööd? Kuivõrd on aga seal ruumi armastusele või kuivõrd see rajaneb armastusel? Kindlasti leidub südamega töö tegemist ja õpilastest hoolimist, ka koolis, mida kutsume Eestis tavakooliks. Kuid ilmselt jääb seal siiski miskit vajaka. Seda näitab erakoolide, sealhulgas ka kristlike koolide, tekke, mis üldjuhul Eestis on laste sõbralikumad ja rohkem laste vajadustest ja arengust lähtuvad kui tavakoolid. Ja lubage tuua näide teie endi Püha Johannese koolist, kelle sünnipäeva siin tänase konverentsiga me tähistame. Esimesel külaskäigul teie kooli puudutasid mind hingepõhjani paar seika. Esiteks see, et mõne tunni jooksul jõudis direktor õpilastele mitukümmend korda öelda anna andeks. Ning teiseks see, et teie koolis on mõistetud, et lastele on kasvamiseks vaja vaimuvalguse kõrval ka päikese valgust. Ning lühikesel põhjamaisel talvepäeval on ainus võimalus sellest osa saada vaid keset koolipäeva tunnike õues mängides. Need kaks näidet peegeldavad mu meelest hästi armastusest lähtuvaid valikuid ja suhtumist pedagoogikas. Ning valikud ja suhtumine õpilastesse ongi väljundid, mille kaudu armastus pedagoogikas avalduda saab. Ma usun, et Püha Johannese kool tähistab täna oma sünnipäeva osaliselt ka tänu Pille Valgule, kes Tartu Ülikooli religioonipedagoogika esimese dotsendina pärast nõukogude aega oma õpetaja koolituse seminarides rääkis õpetaja õigest hoiakust, õigest suhtumisest õpilasesse. Ja ta ütles, et kui õpetaja läheb klassi ette ennast näitama,
et milline suurepärane isiksus ta on või mida kõike ta teab, siis ehitab ta õpetamise valedele alustele. Kui õpetaja aga lähtub õpilasest ja tema vajadustest, kui õpetaja päriselt hoolib, siis asetub ka õppeprotsessis iga asi oma õigele kohale. Ainult armastus paneb piisava põhjalikkusega tähele teist. Ainult armastus võtab vastu ja aktsepteerib lõpuni. Ainult armastus suudab paluda ja anda andeks. Ainult armastust kogedes on võimalik kasvada inimeseks. Märkamise, aktsepteerimise ja andeks andmise võime õpetaja olulised omadused. Kuidas neid omadusi aga arendada? Kuidas lastes neid arendada? Siin kohal pakun muude võimaluste kõrval välja vaikseks jäämise ja vaikuses olemise, mis kätkeb endas võimaluse kohtuda iseenese ja Jumalaga. Inimlik armastusvõime on ju piiratud nii kammendub, kui me ei ammuta lisa kõige armastuse allikast ehk Jumalast. Kui küsida Eesti inimese käest, mis seostub tal sõnaga vaikus, siis eelkõige saame vastuseks loodusega seotud sõnad. Mets, raba ja meri. Viimasel ajal on Eestis olnud väga pinev diskussioon metsa raiumise üle. Mets on Eesti inimesele püha paik ja juhib teda püha poole. See pole ainult korilase instinkt, mis suunab metsa marju ja seeni korjama, vaid ka loomulik vajadus kogeda vaikust, vaikust väikese ja suure algustähega. Mul on tuline kahju, et homme ei kõnele siin konverentsil Eesti loodusmees Fred Jüssi, kes on väga ehe inimene, väga sügav inimene ja kelle elutöö ja eluviis on seotud looduse ja vaikusega. Mees, kes on vahendanud seda nii fotode kui helisalvestiste kaudu aastakümneid. Näiteks Nõukogude riigi ajal vahendas ta Suurbritannia BBC-le ruumilist metsavaikust, mida ta salvestas meie Eesti metsades. See on väga eriline vaikus, väga eriline kogemus. Ja ma arvan, et esimene samm võikski olla see, et astuda loodusesse, astuda ise ja minna ka koos lastega. Sest kui kooli eesmärgiks on anda haridus, kas haridus on ainult see, et me vahendame eelnevate põlvkondade teadmisi, lauseid, mõtteid, ja kooli lõpetades on õpilane täis ainult teiste kogemusi, lauseid ja mõtteid ja ta on ise ennast kaotanud. Vaikuses olemine juhatab nii õpilasi kui õpetajaid iseenese poole esimese sammuna, teise sammuna ka Jumala poole. Kui aga tulla kiriku juurde, siis nii ida kui lääne kristluse vana kombe kohaselt, mis ulatub kõrbeisadeni välja, võib tõmbuda argipäeva askeldustest ja miljööst tagasi eraldatud paika ja vaikusesse, olgu siis kloostrisse või loodusesse, ning spontaanses palves või vaimulike harjutuste, palvuste ja kloostrielu rütmis distantsilt vaadelda oma argipäeva.
otsida lähedasemat kontakti Jumala ning iseenesega ja koguda jõudu edasiminekuks. Kaasaegses läänekristluses kutsutakse seda retriidiks. Idakirikus esindavad sama suunda näiteks hesühhasm ja staaretslus, millest minu eelkõneja tänasel konverentsil väga haaravalt ka rääkis. Retriidi nii nimetatud seadmissõnadeks peetakse mõningaid evangeeliumi lõike, näiteks Jeesuse kutset oma õpilastele Markuse evangeeliumis, tulge teie kõrvale üksikusse paika ja puhake pisut. Sest tulijaid ja minejaid oli palju ja nad ei saanud mahti süüagi. Ja nad sõudsid paadiga kõrvale üksikusse paika. Või siis Jeesuse enda palvelu kirjeldav evangeeliumi tekst Luukast ja tema läks kõrvale tühjadesse paikadesse ja palvetas seal. Eesti keelde tuleb see sõna retriit inglise keelest ja see tähendusväli hõlmab tagasi tõmbumist pelgu, varju, rahu ja puhke paika, militaarselt ka taandumist. Etümoloogiliselt on inglise retriit vanaprantsuse laen, mis omakorda tuleneb ladinakeelsest vastest kreeka mõistele anahorees, mis samuti tähendab eemaldumist, taandumist, tagasi pöördumist. Varakristlikud anahoreedid ehk erakud olid askeetliku liikumise algatajad, kes põgenesid 3. sajandil pärast Kristust maailma ahvatluste ja ühiskonnas tekkinud konfliktide eest Egiptuse ja Süüria kõrbetesse. Askees ise tähendabki ju seda harjutamist ning alates 4. sajandist Evagriusest on see kindlasti vaimne või siis vaimulik. Kõrbeisade askeesi praktikas kasutatavad vaimulikud harjutused, varakristlik ladinakeelne nimetus exercitia spiritualia ning tava mõneks ajaks üksindusse või vaikusesse tõmbuda säilisid keskaegses kloostri traditsioonis nii ta kui ka lääne kirikus. Siin on tegemist kiriku müstilise traditsiooniga, mis idakristluses on läbinud oma tõusud ja mõõnad ning läänekristluses 19. sajandi varjusurma. Kuna Eesti asub täpselt ida ja lääne piiril ja seda ka kristlikus mõttes, sest Eesti kaks kõige suuremat kristlikku kogukonda on luterlased ja õigeusklikud, ning tänased ettekanded on käsitlenud teatud loomulikel põhjustel rohkem idakristlust, siis lubage mul anda väike sissevaade ka arengutest lääne pool. Kui öelda veel mõni sõna Eesti tänase seisu kohta, siis sekulariseerunud Euroopas peetakse Eestit üheks kõige sekulariseerunumaks riigiks, kus kristlased on vähemus. Samas umbes 50% eestlastest nende kohta religioonisotsioloogiliste uuringute põhjal võiks öelda, et nad on otsijad, nad on avatud. Nad on avatud ka vaikusele ja religioossetele kogemustele. Ja seda suundumust on viimase 5-60 aasta jooksul märgata lääne ühiskonnas, seda suundumust institutsionaalsusest individuaalsusesse. Ja selle tendentsiga paralleelselt võib täheldada inimeste usulistes otsingutes ka liikumist dogmaatilisusest spirituaalsusesse, ehk teisisõnu, usuliste õpetuslausete ja moraalinormide asemel igatsetakse isiklikku usulist kogemust. Rooma katoliku kiriku 20. sajandi üks silmapaistvamaid teoloog Karl Rahner on oma 1966. aastal peetud kõnes selle kokku võtnud nõnda. Homne usklik saab olema müstik, inimene, kes midagi
on kogenud või teda ei saagi enam olema. Kui institutsionaalne kristlus isiklikku usulist kogemust pakkuda ei suuda, siis pöörduvad paljud otsijad esoteeriliste ja idapraktikate poole. Tänapäeva inimene on avatud spirituaalsetele kogemustele, mida vahendavad jooga, zen-budism, transcendentaalne meditatsioon ja islamistlik sufism. Seega ei ole kaasaegne elu müstilise religioossusega vastuolus. Müstilise kogemuse leidmisel lääne kristlikus kultuuriruumis on ühelt poolt takistuseks see, et kristlust identifitseeritakse institutsiooni, hierarhia ja ajalooga, millest tavainimesele tihti vaid inkvisitsiooni tuleriidad või ristisõdade mõõk meenuvad ning seetõttu tajuvad inimesed, eriti noored, kristliku kirikut pigem allasuruva kui vabastavana. Teisalt takistab tõik, et müstika on viimase 200 aasta jooksul lääne kirikus peaaegu taandunud, sest moderniseerunud ja sekulariseerunud keskkonnas ning tehnilise ratsionaalsuse sfääris jäi traditsioonilisel haridusel üha rohkem puudu vastavast ümbrusest. Nimetatud takistuse juured ja põhjused ulatuvad moderniseerumisele ja ratsionaliseerumisele aluse pannud valgustusajast kaugemalegi. Nimelt kristluse esimestel sajanditel ehk kiriku isade perioodil kujunesid müstiline ja dogmaatiline teoloogia koos ning olid teineteisega olemuslikult seotud. Andrew Loth kirjeldab olukorda sel patristilisel perioodil oma teoses The Origins of the Christian Mystical Tradition järgnevalt. Neil sajanditel välja töötatud kolmainsuse ja inkarnatsiooni doktriinid on müstilised õpetused, mis formuleeritud dogmaatiliselt. Teisi sõnu, müstiline teoloogia valmistas ette konteksti Jumala vahetuks mõistmiseks, kes on end ilmutanud Kristuses ja elab meis püha vaimu läbi. Samal ajal dogmaatiline teoloogia üritab sellele mõistmisele lihaliku kuju anda objektiivselt täpsetes terminites, mis siis omakorda inspireerib müstilist arusaamist Jumalast, kes on niivisi end ilmutanud spetsiifiliselt kristlikul viisil. Lääne kristluse hilisem teoloogiline areng viis need kaks teoloogia haru lahku. Lahku sedavõrd, et dogmaatiline ja müstiline teoloogia ehk teoloogia ja spirituaalsus jutumärkides muutusid teineteist peaaegu välistavateks kategooriateks. Kusjuures teoloogiast sai rohkem meeste asi ning spirituaalsusest naiste pärusmaa, kuigi leidus ka erandeid nagu ikka. Seetõttu oli valgustusaegse raatsio võidukäigu ajal nii protestantlikel kui katoliiklikel aladel lihtne müstikat kriitiliselt ja tõrjuvalt taha plaanile suruda. Tänu suhetele idamaiste meditatsiooniliikumistega võetakse ka tänapäeva läänemaailmas müstikat jälle tõsisemalt ning hinnatakse seda eelkõige kui moodsa teadvuse jaoks olulist isiklikku religioosset kogemust. 20. sajandi esimesel poolel maailma vapustanud eksistentsiaalsete sündmuste ja teoloogiliste arengute mõjul, mida tabavalt võtab kokku oma ajastu üks mõjukamaid protestantlike teolooge Paul Tillich, öeldes, et protestantism, kus pole enam kohta meditatsioonile ja kontemplatsioonile, ekstaasile ja müstilisele ühinemisele, on lakanud olemast religioon. Jõudis õhtumaine kristlus oma otsingutes kloostride traditsioonide, sealhulgas retriitide, taasavastamise ja elustumiseni 20. sajandi esimesel kolmandikul. Ühe uusajal ja lähiajaloos säilinud ja kõige rohkem õhtuma kirikule mõju avaldanud kristliku müstika vormina võib esile tuua
Lääne kiriku traditsioonis tänapäevani kasutatavad püha Loyola Ignaatiuse vaimulikud harjutused, mille käigus harjutuste tegija vaatleb oma elu piibli kirjakohtade valgel. 16. sajandil pärast Kristust elanud jesuiitide ordu asutaja püha Ignaatius Loyolast ise mõistis vaimulike harjutuste all kõik võimaliku südametunnistuse uurimist, mõtisklemist, kontemplatsiooni, palvetamist sõnadega ja mõttes ning muid vaimulike toiminguid. Ja ta võttis oma peoteose vaimulike harjutuste koostamisel kristliku askeesi traditsioonist üle mitmeid elemente ning andis samas uue metoodilise pedagoogilise nüansi. Võib rääkida kolmest olulisest elemendist tema vaimulike harjutuste süsteemis. Kõigepealt astmeti arenev metoodiline palve, kõigepealt siis pühakirja lugemine, ladina keeles lectio divina, millele järgneb teksti tähendusse süüviv mõtisklus, ladina keeles meditatio. See omakorda juhatab palvesse, ladina keeles oratio, mis võib üle minna sõnatuks vaatluseks, ladina keeles contemplatio. Teiseks elemendiks siis tagasi tõmbumine kõrvalisse paika ja vaikusesse mõneks ajaks. Ja kolmandaks vaimuliku juhendaja kasutamine harjutuste läbiviimisel. Uudne oli ka see, et koos püha Loyola Ignaatiusega väljusid kristlikud askeesi harjutused kloostri müüride vahelt, kus neid üle 1000 aasta oli praktiseeritud, sest tema oli esimene, kes hakkas oma harjutusi vaimuliku seisusesse kuulujate kõrval ka ilmikutele pidama. Need elemendid, vaimulikud harjutused, eraldumine argipäevast vaikusesse ja vaimulik juhendamine moodustavad ka kaasaegse retriidi tuuma. Mis aga toimub retriidi ajal? Mida teeb see tagasi tõmbunud inimene? Seda küsis Vanad Testamendi teadlane ja ühtlasi Roomakatoliku kiriku kõrgeim vaimulik Eestis isa Vello Salo juba üle 35 aasta tagasi, kui ta elas pagulasena Kanadas. Ja ta leidis, et retriidi ajal toimub süvenemine. Ja seetõttu ta pakkus ingliskeelse retriidi vasteks eesti keeles välja sõna süvi. Võib-olla keegi teist on seda kuulnud. Pakuti temale vastukaaluks ka veel teine sõna erdus, kus on ühendatud eraldumine ja hardus. Mõlemad on väga põnevad ja annavad edasi toimuvat. Samas on viimase 10 aasta jooksul, kui olen seda sõna tutvustanud Eestis, kõiki kolme, nii retriit, süvi kui erdus, suuremat vastuvõtmist leidnud sõna süvi. Ja toon mõned isa Vello Salo esitatud käänamise näited sellele sõnale, mis annab ka edasi süvil toimuvat. Tulin täna süvilt. Siin lähedal on hea süvi maja, käin iga aasta. Võtan süviks nädala puhkust. See ongi puhkus, sest pärast süvi tunnen eneses uut energiat. Süviti mõtlen ja loen palju, mida päevaga ära muidu ei luba. Süvijaid võib teinekord olla mitugi korraga. On siiski eelistatav, et igal, eriti algajal, oleks kogenud süvitaja. Te ei ole süvil käinud. See on midagi põhilist. Kõik süvile. Õpilased on tihti säärases olukorras, nagu teie praegu. Päeva jooksul on palju pakutud parimaid teadmisi.
Te olete juba väsinud ning vastuvõtuvõime hakkab ilmselt ammenduma. Kui lubate, siis teeksime koos ühe väikese vaikseks jäämise harjutuse, kuulamisharjutuse, mida sobib koolis teha ka õpilastega. Kui te lubate mulle 10 sekundit, mu väike abivahend jäi kotti. Kohe tuon. Usun, et siin viibijatele ei pea tutvustama Arvo Pärti ja tema muusikat. Ja ilmselt teate ka seda, et see uus muusika loomise viis, mille ta avastas pärast 8 aastast vaikust, vaikuse perioodi oma loomisteel, et seda nimetatakse tintinnaabuli. Ja see tähendab kellukese helisemist. Seetõttu olen mõtnud kaasa väikese kellukese ja samamoodi nagu Arvo Pärdi muusikas vaikus heli suubub vaikusesse. Seal on ruumi nii helile kui pausile helide vahel. Siis ka järgnevas harjutuses me kõigepealt keskendume kellukese helile ja püüame jälgida teda nõnda kaua, kuni ta suubub vaikusesse. Seejärel juhendan teid veel edasi. Kui teile sobib ja teil on mugav, võite ka selle väikese kuulamisharjutuse jaoks silmat sulgeda, siis on 90% sisse tulevast infost hetkeks kinni pandud. Ja ma helistan seda mõned korrad, seda kellukest. Nüüd kuula kõiki helisid ja hääli, mis on selles ruumis. Nii lähedal sinule kui kaugemal sul sinust. Väikseid helisid ja suuremaid. Ja pane tähele ka vaikust nende helide vahel. Mõni heli on pidev, teine kordub vaid üks kord. Võid püüda kuulata erinevate helide intensiivsust, selle muutumist, üleminekut teiseks heliks või vaikuseks. Ja järgneva 10 hingetõmbe ajaks ma palun sulgeda teil kõrvad, igaüks loeb ise oma 10 hingetõmmet, sulgeda kõrvad kas ühe sõrme või peopesaga ja kuulata neid helisid ja hääli, mis on meie kehas, aga mida me tavaliselt tähele ei pane. Ka seda on hea teha lastega koos.
ja kui te olete avanud kõrvad, siis kuulake veel mõneks hetkeks ümbritsevaid helisid ja hääli. Kas midagi on neis muutunud või on muutunud midagi teie kuulamisvõimes? Säärast väikest harjutust võib nimetada vaikseks jäämise harjutuseks, mis aitab nii tänapäeva suuri kui väikesi, nii väliselt kui sisemiselt vaikseks jääda. Anahoreedid küll teadsid, et nii väline kui sisemine vaikus eelnevad palvele, kuid see ei pruugi olla iseenesest mõistetav enam kaasaegsele inimesele. Osad küll igatsevad seda ja on tänulikud ja oskavad vaikseks jääda, kuid teine osa inimestest kogeb vaikseks jäämist väljakutsena, sest nii nutiseadmed, raadio, televisioon ja arvutid on muutunud nii isenesest mõistetavaks käepikenduseks, et väga lihtne on enese, Jumala ja vaikuse eest põgeneda, haarates nende järele. Näiteks tooksin seose vaikuse ja kuulamisvõime vahel. Briti juhtiv kõneterapeut Sally Ward on toonud esile, et tänapäeva lapsed erinevad näiteks meie põlvkonnast või põlvkondadest, kes me siin täiskasvanutena oleme, et paljudel tänapäeva lastel ei arene enam välja kuulamisvõime. Esimesel eluaastal 9. ja 12. elukuu vahel õpib imik siis, kui on piisavalt vaikust, piisavalt vaikset keskkonda, eristama esiplaani helisid tagaplaani helidest. Aga kuna 80% lastest ei ole niivõrd vaikset keskkonda, siis jääb see kuulamisvõime välja arenemata ning veel kooliaaski pole see välja arenenud. Seetõttu analoogsed harjutused, nagu praegu tegime, võivad õpetada lapsi lasteaedades ja koolis seda vajaka jäämist parandama. Me elame vaikuse, me elame stiimulite rohkes mürakultuuris ja kristliku kiriku müstiline traditsioon ja selle esindajad saavad olla vaikuse kultuuri saadikud kaasaegses ühiskonnas. Ja ma tooksin lisaks paremale kuulamisvõimele veel esile mõned vaikuse viljad, mis tekivad siis, kui inimene kas nädalavahetuse või nädala veedab näiteks retriidil, on vaikuses koos teistega ja teeb vaimulikke harjutusi. Lisaks kuulamisvõimele teravnevad ka muud meeled ja paraneb märkamisvõime. Inimene näeb detaile. Ta ei ela ainult oma mõttemaailmas, märkamata välist reaalsust, oma mõtete ja tunnete vangina, vaid on vaba märkama Jumala loodut. Nii teisi inimesi kui ka loodust. Siit tulebki teiste inimeste parem tajumine. Üks jesuiit Anthony de Mello on toonud esile näite, et abielupaarid, kes igal hommikul valisid tund aega istuda üheskoos vaikses kontemplatsioonis, et nende armastusvõime, nende osadus ja ühtekuuluvus
ületas isegi kõik selle, mida nad olid tundnud algul romantiliselt armununa. Ja teise näitena Antoni de Mello räägib, et kui pool tundi erinevates organisatsioonides, miks mitte ka koolis ja perekondades, istuda pool tundi vaikselt koos, vaikselt kontempleerides, siis, ja seda teha igal päeval, siis suureneb armastus ja osadus perekondades ja nendes organisatsioonides. Vaikuse viljana võib tuua esile ka sallivuse suurenemise, aktsepteerimise vastuvõtmise suurenemise, sest inimene võtab distantsi oma tunnetest. Kui ta ärritub, siis ta ei paiska seda kohe välja, vaid kõigepealt vaikib ja uurib oma tunnete põhjust. Ja kogenud retriidi juhendajad ja ka mina noore retriidi juhendajana olen märganud seda, et kui inimene on läbinud nädala vaikuses olemist ja vaimulikke harjutusi ja see on läinud korda, siis see inimene muutub ilusaks. Võib-olla see on subjektiivne, võib-olla ilu on vaataja silmades. Kuid mulle tundub, et kui nii mitmed retriidi juhendajad seda esile toovad, siis on see ka objektiivne. Kuna ilmselt mu aeg on kohe-kohe otsa saamas, siis tahaksin lõpetuseks tuua veel kahe tuntud eestlase kaks tsitaati. Fred Jüssi, kes siis algul pidi ka konverentsil ettekande pidama. Oi, kui kahju, see tekst millegi pärast ei paista. Tema on siis rääkinud loodusest, kui taastuvast loodusvarast ja ka inimese kujundajast. Ning päris lõpetada tahaksin Arvo Pärdi sõnadega, kes ütleb, et vaikus mõistab kohut iga meie sõna üle. Seetõttu peaksime rääkima mitte sõnadega, vaid tegudega. Vaikus on tarkus. Suure tänud. Kellegil küsimusi selle kohta? Mul lihtsalt nii kaua küsimused tulevad, mul vahepealne enda kommentaar. Et, me suht iljuti rääkisime minu abikaasaga. Me oleme abielus mingi 22 aastat. Et ma rääkisin talle, et üks asjadest, mis ma temas reaalselt hindan, on see, et me võime temaga istuda vaikuses paar tundi. Mitte nii, et ma ei tea, igaüks nagu loeb raamat, me lihtsalt nagu istume ja vaatame kaminet, näiteks tuld. Ja meil ei ole nagu pinget selle ajal. Me lihtsalt nagu oleme mõlemad vaid, pinget ei ole. Ja see on üks asi, mida ma õudselt hindan temas ka. Lihtsalt vahe kommentaar. On äkki küsimusi kellegile? Tõlkijad saaksid parandada, et Kristelil väike see sõna viperus oli, et mitte loodus ei ole loodusvara, vaid vaikus on loodusvara. Jaa, vabandust, kuna ma ei näinud täpselt, mis seal on, ja olnud ka sõnasõnalt peas ja ka mitte materjalides, siis ma lihtsalt peast, vabandust. Aga lihtsalt ütleksin selle peale, et see ongi see õnnestav vaikimine või vaikus ja vaikimine ei tähenda seda, et ei räägita. See vaikuse hoiak võib säilida ka suheldes, ka rääkides. Et
see võib-olla jäigi praegu veel esile toomata, et see võikski olla aluseks ka õpetajal koolis suheldes, see alandlikkus, see sõbralikkus, see, et sul sisemuses on tegelikult vaikus, kuigi sa kasutad sõnu ja räägid teistega. Mm-hmm. On kellelgi küsimusi? Kommentaare? Aga siis suure tänud. Aitäh teile.